Pour ne manquer aucune de nos vidéos, abonnez-vous sur Dibwe dia Kasai. Moyo wenu bana betu bonso badi bikala balonda tshisanji tshietu tshia Dibue dia Kasai, tudi ne disanka dia kunumona ba bungi bakulama mu diba edi munkatshi mua ditulonda eku ne eku. Dituku dia lelu nituikala kuku ne tshia bua kunuelela bindidimbi bia bintu bishilashilangana bidi President de la Republique Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo muikala mulue kubandila ne kuinaugurer kuetu kuneku ku Kasai. Biba binanku mbua kumona mushindu wa kuleja badi bamba ne kena wenza to bua ne udi munkatshi mua dienza, bavua munkatshi mua diamba ne president wetu wa kuetu kina nyi tshidi muenza to bua bamanye tshia bushuwa president de la Republique Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo kina anu mulua bua kupuwa anyi mushindu wa kuenzela anu bakuabu anyi mubuele muende muenzu mulala to. Ndi musue bua ne tubanga dimona tshintu ku tshimue ku tshimue ku tshimue katshia president walua munemu depuis le 30 decembre 2022 lelu tudi mardi. Nanku makelela president de la republique uvua muikala mutentemuka muye ku luseka lua Kabeya Kamwanga bua kumona mushindu wa yeye kuinaugurer centre munena anyi kukangula biibi bia centre munena udi muindika dina ni Etienne Tshisekedi wa Mulumba. Ye centre au nanku au ni ikala ni bintu bishilashilangana, tulasa, bipalu bia ndundu ebi ni ebi. Mu tshikoso tulonda image eyi nutufolusa idi mu français, nulonda pashisha ni tumonangana. Le centre communautaire de Kabeya Kamwanga Etienne Tshisekedi wa Mulumba est le prototype d'infrastructure prévu dans le cadre du programme de développement des 145 territoires. Avec des salles de classe bien équipées en bancs et matériel informatique, ces complexes offrent tous les conforts pour favoriser une formation d'élite les jours comme la nuit. C'est dans une effervescence naturelle que le président de la République, Félix-Antoine Tshisekedi Tshilombo, est venu couper les rubans symboliques de ce centre pilote de Kabeya Kamwanga. Le chef de l'État, Félix-Antoine Tshisekedi Tshilombo, a fait le tour des propriétaires de cette école qui symbolise le développement à la base. Les élèves de Kabeya Kamwanga bénéficieront, en plus des salles de classe modernes, d'un point d'adduction d'eau potable. D'un centre récréatif pour élèves, d'un centre hospitalier moderne et d'une centrale photovoltaïque pour l'énergie. Pour le président de la République, ce genre de centre doit être reproduit dans les autres territoires du pays. Autre symbole de développement à la base, les projets d'adduction d'eau potable initiés par Madame Clotilde Kapinga Mulumba, présidente de la fondation Mutota. 6 sources naturelles d'eau potable ont été aménagées pour produire 200 000 mètres d'eau cube par heure, quantité suffisante pour alimenter toute la cité de Kabeya Kamwanga. C'est un projet initié par Mama Kapinga wa Mulumba, donc, qui est la présidente de l'O N G Mutota. C'est un projet initié par une ONG, financé par FPI, Fonds de promotion de l'industrie. Pour donner de l'eau à Kabeya Kamwanga, nous avons 3 composantes. La première composante, c'est là où nous sommes exactement, à la source. Nous avons capté, regroupé plusieurs sources. On en a regroupé 6 pour avoir un débit par heure de 200 000 litres d'eau. Donc c'est ça, ce que vous voyez ici, ce n'est pas une piscine, c'est un bac de captage. Ça, c'est une eau naturelle, ce sont des sources artésiennes, c'est une source intarissable. Donc, naturellement, ça n'a même pas besoin d'un traitement parce qu'il y a eu déjà les analyses physico-chimiques, les paramètres physiques de l'eau, les paramètres biologiques. J'ai parlé physique, chimique et biologique. Donc, toutes ces analyses-là ont été effectuées et l'eau a été certifiée naturellement potable. Qu'à cela ne tienne, pendant le parcours du transport, l'eau peut être infectée. C'est ainsi qu'il y a une disposition de traitement, la chloration en ligne. qui sera juste placé juste après le château d'eau. Le projet est actuellement dans sa phase finale. Les centres de captage et pompage sont déjà reliés au grand château d'eau de la cité de Kabeya Kamwanga. Une trentaine de bornes fontaines sont déjà disséminées à travers la cité pour livrer de l'eau potable à la population. Mumanya ku abimbo dituku dia makelela bino amoni centre du président de la République muye ku kujadika ukanaka kuluseka lwa Kabeya Kamwanga no amoni bimpa ki mufu woto mu afu kujamba uruwa ezi kudimu mweza chintu achi nchenzeli cha bantu bimba numvu bwani kudima mamu kwa kupenda mwena mutota muye penda mukangwisha mayi bwani contraire wa Kabeya Kamwanga bana betu limo kuna mayi hade président wele ji webeje bama basuna mayi badi bama tuvutumbuka tuye mukasuna mayi tuweze 2 heures plutôt ni bwa kwendi kukeba mayi kadi mbela mayi. Vous sentez que centre aunanku walubuluki ni byalo byakana, n'est-ce pas? Nanku twalukila bwa kunuleja bwana mujituku ja mu lundi, qu'est-ce que je dis, en dehors wa lundi, dituku dia mu samedi, président de la République uvumwikala muya kuluseka lwa kwa nkwadi mu territoire wa Chilenyi bwa kumona yi ni enda bidi mushindu kayi dibu munkatshi mwa dienza tshiapu tshinena tshidi munkatshi mwa dikwata mudimu bwa kuona mushindu wa kudisha bena Kasai bamba ne projet volontariste wa nkwadi. Tshiotshi tshiapu etshi ni tshikala ni tshia bwa kutu tshitu tshibanga kuproduire tshikavu tshiproduire musanga mishala ni tshibanguluka production ni tshiajouter bintu bikuabu bu mushindu di matala ni tshika tshituma matala, chomba bukula bua chomba, bukula bua matala, nsoya nansha kabidi mishipa. Mbaleje kudi bana betu abo ba expert bwani pendant plus ou moins un temps raisonnable ni badisha espace Kasai ni 500 tonnes ya mishipa, je dis bien 500 tonnes ya mishipa ni ba produire kulusekaku. Donc c'est un grand projet mwimpa mena udi uleja no bwani mfumu udi anu mfumu ni udi munkatshi mwa dienza tubanjila yi lwendu lwa mfumu kuluseka lwa Chilenyi mwa nkwaji tupetanga na peshisha. Aleta kisala telesha kwa kula kwa nyimema kwa potre komplike benomba yawamba ngenda ngola ngenda manya nashweka bijwendo kola wenda umanya ino kumbene ni kalonji mudilu dikumbena papa kasho ni mamu bilondo. Baby bro twanga ngoma. Yes. Ndingenda ngole ngenda mona malu ndingenda ngole ngenda mona malu simba tatu baya simba ni mamwani akandala balaje chiwa mumwana chikenga pabulabu kufa kwa tatu ni mamumbai kwanga bali bali pabulabe balela ba magistrat tatu kundela ng'ombe balela ba procureur bama kundela ng'ombe chakali mumanye chichi chijaje lukunda chili munda mwa lukunda bantu banyoka bakwabo bantu banyaja bakwabo bula babu mwa magenge bula bali myande bula bali lugino bula bali mugosu bula bali lubababa wanye undamina moye Jesi wanye wigala muchanza tai Jesi wanye undamina moye baba wanye wigala muchanza cheba senda wa mute undamina moye baba wanye wigala muchanza cheba wewe wagala moyo wanye undamina moye baba wanye yo wigala muchanza cheba bele meji ni bele mat bele manga ni bagaya bele tata ni baguma bele tusana ni baguma tekisalaka kwana wakwenzela bwaluto wali muchanzi ya Nzambi wa misumba faya ndingenda. Mumana kumbuka ko kwa kuna ku président de la République Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo uvumutangila penda balonyi apa uvumuikala muya kuluseka lwa Université officielle de Mbujimayi IOM bwa kubanjila ni enda abiji mushindu kai ujibu munkachi mwajibaka ye université anyi tulase twa bifulu bya masanga mufika kuluseka ku bavamweshe explication mishila shilangana kudi ba ingénieur bavumwa bawo hofu. Nudiumvuile yeye nkayende president mushindu udiye wakula par rapport wa base wikala ne tshia bua kuambula nzubu. Nudiumvuile mudi president wakula, ni nuvuleje bua ne midimu ya base itu yangata matuku a bungi. Bavua badi bibaka mbamanya bua ne nzubu patshidibu ba surtout wa etage adibu banga mu fondation, fondation udi unenga bikole que elevation de mur. Elevation de mur c'est bidi bienzeka ku dituku eku biende bibanda rapidement, mais bua fondation bidi biangata anu matuku. Walakadi mona bantu ba bungi ni ndimi ya bantu badi munkatshi mua diakula bibi bua midimu ya mfumu, munkatshi mua dipublier bintu ya tshianana tshianana par rapport wa tshidibu bakamona mu IOM. Kadi nuteleja ni numvue kumbangidi Tshisekedi président de la République kumpala kua mukalenga wa batoka au ni délégation mvuyi nenda muaba au numvue. Tudi mu université officielle de Mbujimayi mua kubandila mushindu udi bibaka tulasa tua bifulu bia masanga tuimpe ne tuakana bua balongi ba mu espace Kasai bua ni ba mu Kongo wa Mungalata. Tulondayi. Lentement parce que la fondation prend beaucoup de temps pour couler. Tenez vraiment à la qualité, il fallait que ça soit solide pour commencer à monter les colonnes. Non, mais c'est possible. Hein. C'est vrai que le travail de solidification, parfois, il met beaucoup de temps. Moi, j'ai vu ça avec les... Quand on faisait les taux de moutons, là, donc, il y a eu même une polémique à un moment donné. Oh, mais on voit rien, on voit rien. Mais en fait, quand ils faisaient le travail de consolidation et de... Alors, quelle nouvelle? Qu'est-ce que vous avez à me dire? La grande nouvelle pour moi, c'est une nouvelle de douleur ici, par rapport à ces choses. Je ne sais pas si vous avez entendu l'ingénieur qui travaille dessus. Il devait solidifier les sols et tout ça. Et il a dit que... Mais ça sont des salles de classe. Hein? Oui, ce sont des salles de classe. Les futurs élèves de Calédonie. Ça va? Ça va très bien. Le guerrier. Quand j'ai entendu le cri qu'il a, le chasseur. Oui, je peux essayer encore. Oui, avec place assise en fait. Le stade de... Et ça m'étonne vraiment. C'est rabattable. Classe VIP. Ça, c'est le classe VIP. Tuasakidilayi nanku dituku dia lelu tudi mu dibidi dia matuku abidi a ngondu nofalusa dia matuku asatu lelu mardi le 3 parce que dimanche divua le premier lundi le 2 lelu mardi le 3 nanku lelu wa mu dibidi dia le 3 president de la republique mumeba mahingaja nikala ni tshia bua kuyikila mpala ni mpala ni bansonga baluma ni bakaji ba muetu munemu mu Kasai. Dibue dia Kasai nyingikala hofu nyi tuhitete tumua kuakula ni kuleji mfumu malu mashilashilangana adi mikala atutonda ku yetu mioyi. Bua bana betu badi ntantamila tudi banuela image bua nubandila nyi numona bua ni Felix Tshisekedi ki mulue kulala to, Felix Tshisekedi muluile mudimu mu ditunga dia Kongu wa mungalata. Bua bidiyi muenze kuetu abi mbiende kadi bieba peba. Tudi bindile hebe webe realisation lua kupeba wenza wasa bua ni kuetu kulubuluka kutanta kuye kutangila kumpala. Tuasikidilayi. Pour ne manquer aucune de nos videos, abonnez-vous sur Dibwe Dia Kasaï.